chicos, hoy vamos a hacer un nuevo video sobre esta crema de verde Cassis de Calma. Ok, es una crema hidratante que le queda muy poquito de vida. Se va a morir. Se murió. Pues la tapa es blanca. Que si me pasé, voy a limpiar. Listo, la cámara está limpia. Aunque sí se ve un poco mal. ¿Qué le falta para poder limpiarla bien? Se me cayó una chancleta. De verde Cassis que me hidratante acaricia. Fabricado donde he hecho. Al fin un producto peruano. Viene 240 capacidad. ¿Se va a acabar? ¿En serio? Los ingredientes son un montón. Voy a leerlos. Water, sal, alcohol, disoprolil, adipate, isoprolil, miristate, ¡Ah! Crema hidratante para el cuerpo con extractos de germen de trigo. ¿Qué es eso? Avena, aceite de almendras, aceite de pepa de uva y vitamina E con una suave fragancia verde Cassis. Qué raro. Los ingredientes. Se murió. Qué raro. Dios mío, ¿cómo hacer una crema hidratante con esos ingredientes? ¿No será aceite de oliva? Fiu, aceite de almendras, aceite de pepa de uva, fiu.